tak tinggal dulu guys. Kita pakai King-nya Mas Udin. Pindah jalan. Oke, ini kita lanjut perjalanan, tapi beda, pakai King-nya Mas Udin. Tahun piro iki? Papat. Hari King Royal papat guys, iki guys. Suaranya jek halus enak. Mantap tariannya. Nggak tahu ini hari apa ya, banyak trouble ya. Padahal yang minggu kemarin itu San Mori ya aman-aman aja guys. Mungkin cuma kurang persiapan. Tumpaknya kayak Pajero pleng. Kayak Pajero. Iya. Ini ownernya yang punya Eric King. Ditawarno piro iki? Motor mbok dol piro? 18. Ini mau dijual 18 juta guys. Kalau ada yang minat silahkan di DM aja nanti. Buat nutup bank katanya. Tahun 2004 ya. Tahun 2004 pajak jalan. Pajaknya jalan kan? Pajak jalan plat H. Monggo kalau ada yang minat di DM aja di Instagramku nanti guys, atau bisa WA ya. WA aku ada di video-video sebelumnya guys, silahkan kalian cari di video-video sebelumnya. Mantap ya, nggak nyesel ini kalau beli King ini guys. Masih enak, naikannya itu masih anteng, tarikannya mantap. Untuk masalah mesin ini kalau nggak salah udah oversize 125. Soalnya mekanik yang pegang motor ini tuh temanku guys. Belum shock katanya. Yang punya motor ini kan juragan Sultan lah. Jadi kalau ada yang rusak dikit-dikit itu langsung dibenerin. Istilahnya perawatannya kenceng. Ya ini karena Roger lagi ngambek guys. Ini saya joki punya temenku Mas Udin namanya. Ini sekalian disuruh promoin tadi ya. Tahun 2004 lengkap pajak jalan letter H. Dijual 18 juta guys. Monggo kalau minat. Ya bukannya saya mengunggulkan karena ini temanku ya, tapi kenyataannya motor ini masih bagus guys, masih sangat bagus. Mesinnya juga sehat, normal jaya, bodinya juga glowing guys. Ini speedonya baru dibelikan, soalnya pernah dipakai nabrak nubruk ya, pernah dipakai nubruk ayah. Jadi langsung dibelikan baru, sama lampu ovalnya juga baru ori guys. Tinggal pakai guys ini. Langsung DM aja guys. Nanti langsung tak antar ke rumah yang punya. Gak ada istilah melantik ini saya guys ya, apa adanya real dari temenku tadi itu, katanya buka harga 18 juta. Gak tahu mau buat kebutuhan apa, yang jelas saya tadi disuruh promoin sekalian.
karena tadi si Roger rewel guys, ya tak tinggal dulu aja wis ke bengkel. Soalnya masih antri banyak, kalau ditungguin itu nanti kelamaan guys. Soalnya ini udah siang, udah jam 10 kurang 5 menit. Terpaksa tak tinggal aja biar nggak kelamaan nanti. Tujuan masih jauh soalnya guys. Untuk suspensinya juga masih enak semua, ini masih mentul-mentul. Oke, bonceng nih yangmu ya wes gak jedak-jedak guys. Lah yang wingi rambut jak. Yangmu. Garangan tok ditikung gue malah. Garangan tok. Klakson, lampu sen masih nyala semua ini guys. Oke, kita belok kiri, ini ambil arah mana nggak tahu guys, soalnya juga belum tahu ke sini. Teman-teman yang di depan itu udah open map ya. Open map bukan open map kayak yang di Mobile Legends itu guys. Anjay dalane. Enak suasananya di pinggir-pinggir sawah ini guys. Duit baku ra mbok tuh ngenekan kayak. Duit baku.
Piye le? Map le.